Sa pen in ah, hih bang a hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah ka lungdam. Lawmte in zong tampi soi khin in ah, kei hong soi o leng piang seu tua i ciang ding to pong ni mai. A masa in ah ka nu le ka pa tungah ka lungdam. Hih bang a sangkah khuan hong piak ka lungdam. Tu ciang Pasian tungah ka lungdamna pen, kei bang i lai ka lian ahih leh kum cing khin in sangkah sei ing hi nawn lo. Tu pen Pasian lampi honsak Job Khop ah kahsei nang hun ngelsak, kahseisak ahih manin ah Pasian tung lungdam ing. Tu ciang tu le pawlpi mi a kuamah tek a no bel pa lian bel dong i nong sungetsak uh tu lungdam ing. Tua teng sei tong.